Ia, ia le tua le nia fiaf, le nita iau, whaatalo whaatu tatua o ngā sa, le swafa man malo, o Yesu Keriso, lo tātou alii, ma lo tātou whaola, wa mai tātou? Vi ia le tua, ma lo lava le soifua maua, ia manalangi mama, maua lava e lo o tau soifua le malosi, ia ona o le wha malo longa a le alii i le nita iau. O loo wha aua wina le tātou o ngā sosa, i le mata upula le whaapea o le soifua o le tangata faaolaina le au amataina i tātou le tatalo ia ona tātou faasolosolo ai lea o le tātou mataupu o le taiao lenei tātou tatalo maualunga lava lo viinga o mawhai ai ona mātou toe mafuta ona o oe ai maise fo'i lea o oina o le tusi pa ia o mātou tatalo tamā ina ia fesoasoani tai, a vea lau upu, e whaima whaasino ala, a o mātou savalia, le soifuanga le nei. A vea fo lau upu ma au wala e whaamamaina i pēr i mātou ilo mātou wolanga, ola whaapa ia ina, i le aso ma le aso. Fo ila le vi ingai atu oeta ma, ono o Yesu o mātou wole mwala awa tuai. Amene. Pea na tatou au ina, o le mataupu lea e faatatau i le faaolaina o le tagata. So pe lao le tatou autu o le nei tausanga ta ua le tagata o le tagata faaolaina o le a le winga o le a lona faamatalaina. Le tatou Lesona talu ai na tatou vaavaai ai i nai upu. Le upu mua le upu lea tauami o tonu ina fua. O le isi upu na tātou vaavaai ai e au fia i tonu o le soifua faaolaina o le upu lea po o le vaenga lea o le soifuanga o le kerisiano e taua o le ola faapaiaina. So o le upu lona tolu, o le upu lea e lela e taua i le tele o taimia i tātou, o le upu lea whanau fowina. O le upu la lea e mawhai ai o na tātou i loa mai le tuspaia e yeile suinga pe lau le upu whaingofia lava o na whaamatala inai o le suinga lea o le ola sai ai po le olanga tuai sai ai i le ola fou le ola fou la lea ia keriso le whamei le lua koronito mta apue suma lua koronito e lima mwhai pue suma fitu o upu e lua muli lava o le upu lea toe fuataina. O le upu la lea toe fuataina na peio na tatou vaavaai ai fo'i i lona whaamatalaina. Peio le upu e lata lona whaamatalaina i le upu lea whanau fowina e vaaia le suia o le olanga o le tangata. Lona winga o le tangata faaolaina e yeile le mea wasui. O le si winga o le upu lea toe fuataina po le upu lea le ilalo i fo le salamo whaamaoni, o le salamo whaamaoni o lona whaamatalaina i lona upu e leni tono tuspa ia, o le liliu, o le liliu ese, le ilo e tātou le au aveta avale, le upu lea U-turn, e liliu, ia pe i lona whaamatalaina. So e yeile ata wa aia lea o le i totonu le upu lea salamo, o le salamo wha maoni. So, nei upu la na tua ai le tatou Lesona lona lua, le vai aso lena te anei. O le tatou a onga la tai au le nei, o le la tatou vaavaai, pe i tatou vaai lo loto lava i upu taitasi. So le la la whaamatalaina i le tai au le nei, le Lesona, le upu la lea, taua mi o tonu ina fua. Peila ona amatalia ai, ia le tatou Lesona i le vaiasona, i le aonga na muli talu ai nei, na tatou vaavaai ai le upu lea taua mi o tonu ina fua. Al tai au lal nei, la tatou vaavaai la le upu lea tasi, ma tatou wa ina la mai to tonu le afionga pa ia a le atua. So, manena pasu e lautu si na i le Roma na e tolu, fai poe luas fuma tasi e o le luas fuma leono. E amatai na i tātou. Roma e tolu, fai poe luas fuma tasi e o fai poe luas fuma leono. Ia, e mawai le whaamatalaina o le upu lea taua mi o tonu ina fua.
A mawala lo tusi wha mole ia o le a tātou whaitau whaatasi mai, luas fumartasi, e o ile whaipue luas fumaleono. Pēla o na tātou a matalia, i tātou a onga le tai au le nei. O lo tātou wa awa aila le upu lea ta wami o tonu ina fua. Ona la o le mataupu a tātou, o le mataupu le whaatatau i le soifua o le olanga faaolaina o le tagata. I le olanga faaolaina o le tagata e wa ai aila le vaenga lea o le taua mi o tonu ina fua. So, mawala lau tusi le romana e tolu, peitau whaatasi mai whai upuna pe ona tōla wina atu, a o le nei ia, a o le nei, o wha mai ia mi o tonu a le atua. E le o i le tūla fono, o mori mau i ai e le tūla fono a toa le au feta, lea mi o tonu lea a le atua, i le pātua tua ia Iesu Keriso. E o tagata uma, mo tagata uma hoi o pātua tua, Wa e le e se lava. Wa ua masala tagata uma lava, ma ua le o i le ina mai le tua. O ta ua mi o tonu ina fua i lona alofa tu noa, i le tonu iona e a Keriso Iesu. O le ua tu ina mai i luma e le atua, o le e fina ngalo mali e ai, ma le whaatua tua i lona toto. Ina ia whaa i tino ina mai lana mi o tonu, i le le tau ia o amasala o amawai, i le whaa pale pale o le atua. Ina ia whaa i tino ina mai fo i lana mi o tonu i ona pōni. Ina ia i roa ai o ia o lea mi o tonu. Ua tau wā mi o tonu ia e ia, le o whaatua tua ia Iesu. So if ia le atua ona o le whaitawina o le awhionga pa ia le atua. So, ina ia tātou manino le tātou wā o ngai le tai au le nei, o lo tala no tātou le mataupu po le autu o le nei tau sanga o le soifua faaolaina o le tagata. O le tau wā mi o tonu ina, o le o se tasi nei o mataupu i to tonu o le awa onga lea a. So le awa awina o le tagata faaolaina, ai taatia mai to tonu o le mataupu po le autu tele le o tātou a onga sasai le nei tau sanga. Le upu po le awa onga le whaatatau i le taua mi o tonu ina fua. Peila o na tātou whaitau ina i le taiau le nei i le romana e tolu. O le roma e tolu e au mai e se ata whaataatia whaapea. O le taua mi o tonu ina fua, o le amatanga o le taua mi o tonu ina o le tangata faaolaina, po le tangata whaatuatua e amata lava i le atua. Na le mai fai pue lua sumatasi au le nei, wa whaalia mai le ami o tonu a le atua. So, whaalia mai whea le ami o tonu a le atua, whaalia mai lava i lona fina ngalo pa ia. So, a yeise fisili whapea, o whea e a mata ai le tau ami o tonu ina o le tangata. O le tau ami o tonu ina o le tangata e le o i le tū la fono. Na mai fai pue lua sumatasi tai au le nei, a o le nei wa whaalia mai le ami o tonu a le atua e le o i le tū la fono. Wa moli mau i ai e le tū la fono a toa ma le au profeta o le ami o tonu lea a le atua. So, e au ngā le tū la fono, e le whaapea ua whaale au ngā ina le tū la fono, e iai le au ngā o le tū la fono. Manatua o le tū la fono, sa avea ma tai tama, o le nuu le atua, ia Iesu Keriso. So lea lai whai meil whai puna e lua sumatasi pei o na e whai tawina le tai au le nei. O le nei, ua whaali mai le ami o tonua le atua, e le o iai le tū la fono, ua moli mau iai le tū la fono atua ma le au profeta, o le ami o tonu lea a le atua, i le whaatua ia Iesu Keriso a. O le matango fiela le o le mataupu o le taua mi o tonu ina fua, o lona amatanga e a mata mai lava i le atua. Okay? So, a yeise fisili whapea, o le ale mata, o le ale o onga le whaatatau i le taua mi o tonu ina fua. Peila ona iai le upu. Mana i le taatia mai fo i le upu a. E vava ai i le upu whaasamoa, o le tangata ua tau, o lana mio ua tau
tonuina pe o sisi fe uia inga na o le upu o laua mio sa leanga po laua mio sa ileanga sala ina ua lofa mai le atua ona tau mio tonu ai lea o le tangata ea e whaatua ia Yesu Keriso. Ai vava ai foi lalo le fai pue lua se fulu ma le faa le faa solo ale tatou tu si fai tau le tai au le nei. Fai pue lua suma fa fai pue lua suma tolu. A ua nga sala tangata umalava ma ua le o i le vi inga o le atua. Le lai loe tatou le ma tatou taulo toina fo i le fai tau le na ua nga sala tangata umalava lona winga e le na o nisi tangata e le na o tangata o lai i le lalolangi ai faaolaina i tatou ma ese mai tātou, noi whai meile o ngā tuspa ia, wanga sala tangata malava. Okay, so mata mai le atua, o le atua, na mata mai eile ta wami o tonu ina fua. O whea le tūlanga o tangata, o le tūlanga o tangata i lalo ele i au sia e tātou le tūlanga o le atua aise ona o le angasala. So lela ele vā lea. So o iai tātou le vā lea, Fai mai lal fai tawina o fai pue lua se funu ma le wha. Ua tau mi o tonu ina fua i lona alofa tūnoa. Fa pe feo na whaatino le alofa tūnoa o le atua. Fa ai ul fai tawina o fai pue lua suma le wha. I le tongiola e a Keriso Yesu. So, peila o na tatou o ina le vaenga le. Fa pe feo na faaolaina le tangata. Na faaolaina le tangata ina ua tau mi o tonu ina fua i tātou. O le ale ngai o inga na whaatino e le atua o lona alofa tūnoa. O le ale wa ainga o le ngai o inga lea ina ua tongi o la ina i tātou e ala ia Yesu Keriso. O le si winga o le upu lea ta awa mi o tonu ina i lona upu e leni. E iei le upu e leni le tu ina tu lunga lau papa. O le whaamatala ina o le upu e leni lea o le tangata ua le aise sala. E vai te tonu se ata o le fale whamasino. Ai alatu malau sala whaapea wa sala o e lau taavale, pe sala o e ina ua e whaia se a mio e le tusa ma le tū la fono. Ai atilo tilo le whamasino i lau a mio le tonu. Lona winga e whaia le whamasino lana whaai unga e tusa ma le tū la fono. Ma wha o ia te oe se sala e tatau ia te oe. Lona winga ia po se sala tupe, ia po se sala pe iai se taimi e te nofo ai i le to ese po le whale pui pui. So o vaenga na i le mafo fau le tangata e whaamatala ina ai, le winga po le matautia fo i o le vaenga o le tauami o tonu ina fua. Ona la, o tātou umalava e tatau ona sala. Na lefa mai, wang sala tangata umalava ma ua leo o i le vi inga o le atua. Ai ona o le tongi o la ina o i tātou, lea lai fai mai elfai puna e lua se fulu ma le wha, ua taua mi o tonu ina fua i lona alofa tunoa. So, o Yesu Keriso, ai vai se fale whamasino e iei lo ia. Ta tonu e iei nisi o tau a inga o lo ia o fale whamasino. Ai, o le ngai o inga le lo ia, na te tau mawhai ina ia whaamatala atu i le whamasino, le mafua anga i le tatau wai o na sala le tangata lea. O le vainga o le lo ia i te tono o fale whamasino, mawhai ai o na whaamatala le tangata le ne o Yesu malona maliu, e taua mi o tono ina fua i tātou. Ona la, o Yesu o lo avea mawhautua mo i tātou i luma o le tamaa. Ai le ngata la le ngai o inga Yesu i lona i tu po o lona vaenga o ia o le fautua mo le tamaa. Ai na avea foi o ia masui o i tātou. Pei o le ata le na e tatau ona iei se sala e totongi. Ina ia tu maupea le ami o tonu o le atua. Ai le lai fai mai fai pue lua sfuma le wha, ua tau ami o tonu ina fua i tātou i lona alofa tūnoa i le tongiola a Yesu Keriso. Le lai fai mai fai pue lua suma lima, o le ua tuuina mai i luma e le atua, o le e fina ngalo malie ai i le whaatua i lona toto. So a tatou mafo fau i le ngaluenga a Yesu Keriso, o lona maliu,
O lona maliu na tatau o na oti I tāua. Na tatau o na whaasalaina oe I le oti, ina ia whaatau nuu ai fuafuanga po le whaamasinonga tonu a le atua. Ai na tū Yesu o le whautua mo oe, ai le ngata na tū o ia o le whautua mo oe po le sui o oe, ai o ia fo'i na tatongi ina le sala. Nai sa tatau o na iai se sala, lea la na fina ngalo, le whai mai whai pue luasuma lima, mai o le ua tuina mai I luma o le atua, o le e fina ngalo malie ai I le whaatua I lona toto. So o le sala e tatau o na tatongi ina le tangata o le oti. Ai le I mawhai e ta ua o na tatongi ina le sala le nā. Ai na whaatino ina e Yesu Keriso, le tongi o la ina o I ta ua, ina ua maliu o ia I le sātaro. Se isu e mai lau tusi whaman mole I le Isaia. Isaia na 5:3. O le tusi lea mai le whenga inga tuai e mawhai e fo I o na tātou vaai. I le whaatinonga e Yesu Keriso o lona maliu. Isaia 5:3 whaipu lana e wha e o I le whaipu e ono. A maua lau tusi le tusi na Isaia, o le a tātou whaitawina whaatasi I le tai au le nei a. Okay. E moni, ia. E moni, wana tau ave o tātou tina, mana tau ave o tātou whaanonua. O tātou manatu, o ia o taia, o pasia e atua, maua whaatina ina. A ua manua o ia o na wā tātou sotu la kono. O mumomo o ia o na wā tātou amiana. Le awa ina I file muai tātou sa iona una lea. O na whaalawalawa foi ua maroro ai tātou. O I tātou uma wa se tātou e pei o mamoi. O taitasi ma whaasanga I ona lava ala. A ua whaaro ia te ria e iowa le amioleanga o I tātou uma. So ai mafofau ai mafofau le anga salo le tangata le whai mai le tātou tusi a Roma. Ua wā I tātou ma le atua, ma ua tātou le oo I le vi inga mai le atua, ua tātou le ausia le vaenga lea. Ai o le whaamatalaina o le maliu o Yesu Keriso, le la e tātou te o mai ai le nitai au le lau o le whaamanatunga, tātou te whaamanatuina le maliu o Yesu. A tātou mafofau I upu I Isaia, whamai manua o ia o na wā tātou solitu la fono, whamai na momomo o ia o na wā tātou a mio leanga. O lea o inga e file muai I tātou sa iona lunga. Whamai o na whaalava ua malolo ai I tātou. So ai vaai I le whaamatalaina I Isaia, o mea uma lava ia na whaatau nuuina I le maliu o Yesu. Le whaamatanga o Yesu. Le tutui o ona 5 I whao. A tātou vai foila le lenga ma le atua, le tūna tuilunga le tusina Ioane. Pa mai le whaitawina o le Ioane le tolu, whaipue tolu se fulu ma le ono, whapea ilo na whaitawina, o le whaatuatua I le alo, ua ia te ia le ola e whaavavau, a o le whaatuatua I le alo, e le iloa e ia le ola a o le toa sā o le atua, o lo tu maulava I ona lunga. So, o lo tatu tala noa I le mataupu lea I le tauami o tonu ina fua. E ila nei tusia o te fia au mai ina ia wha mautu ina ai le tatou mau. So, mana ila pe aso e mai au tusia wha mo le tolu o le mua le Peteru mataupu e lua, kolose mataupu e lua, ma le lua le Peteru, oi ma le mua le Peteru mataupu e tolu. Nei tusi na ina ia a tauwhi mai, ia ao le a tātou vaavai ai e whai uina I manatu o le nei, onga po le nei tai au. Tusi mua le mua Peteru o lona mataupu e lua. I upu Peteru le apostolo I lana tusi le na. E mawhai ai fo ina tātou maua le ata o le
ta'uami o tonu ina fua o le tangata. Fa mai fai upu e luas fuma le wha, o le na aveina e ia lava ata atou anga sala, i lona lava tino, i lunga i le la au. So, nā lai tala noa mai Pēteru, e faatatau i le awala na maliu wa Yesu. Na maliu Yesu ina ua faa sa tauroina o ia i lunga o le sa tauro. Mai la Pēteru, o le na aveina e ia lava ata atou anga sala i lona lava tino i lunga i le la au, ina ia te tea o tou maanga sala. Tātou te nofo ai i le ami o tonu, o ona faa lava lava, ua malo lo ai i tātou. O le vainga lea, ina ua maliu Yesu Keriso i lunga o le sa tauro, na e mai ai Pēteru, na aveina e ia a tātou anga sala i lona lava tino. So, a whaamatala le taua mi o tonu ina fua, na tuuina atu o tātou anga sala, ina ua maliu Yesu Keriso. O tātou anga sala la, na tuuina atu ia te ia, ina ua maliu o ia i lunga o le sa tauro. E te tau lava ia te i tātou, la tātou sala. Le lai pe o le whai mai ele, Roma le e ono, whai poe lua suma le tolu, o le totongi o le oti, o le anga sala. O le totongi la, e te tau ona totongi e tā ua. So, o le oti, o le tau le na o le anga sala a le tangata. O ai e te tau ona totongi le sala le na o tātou. E te tau ona totongi i tātou. Ai lelai wha mai Pēteru, na aveina e ia a tātou anga sala. I lona lava tino, ina ua whaatautau ina o ia i lunga o le la au. Di ia le tua e le mawhai e le mawhau o le tangata ona whaamatala le tuainga alofa lea. Ai, o le alofa lea na alofa mai ai le atua. Le ale mafuanga na ia tau aveina i tātou anga sala, ina ia te ai tātou ma le anga sala, tātou te no nofo ai ma le ami o tonu. Le la tātou te wa ai, a batua tātou anga sala ia te ia tu uina i lungo le sātauru, ai tu uina mai le ami o tonu o Yesu Keriso. Le ala i ele upu lea ua tau ami o tonu ina fua ai i tātou, ona o le whaatinonga e Yesu, o le tātou sala So, pēla ana tātou whaitau ina le Isaia 5:tolu. O lo iai fo i le mau i le salamo e 2:2. Nai mauna e tu ina atu pe ia te oe. Na ia e mawhau ai ma e te talo ai i le maliu o Yesu Keriso. Pēla ana tātou iai fo i le tai au le nei le lau o le whamanatunga. Tātou te mawhau pēa. Tātou te mawhau pēa i le... Ai vaava ai ai e le tatau ona ola i tātou. Ai ona o Yesu Keriso, ona o le whaatinonga i lungo le la au, lea la ua maua i tātou le avanoa. Tusi lona lua o lo kolose na e lua. Kolose e lua fai poe se fulu ma le wha. Se fai tau whaatasi mai le fai pule wha mo le lava. Iai lau tusi na ua solia ia. So fai tau tas mea kuma mole suma wha ia. Ina wana solia tusi zibinga na sala i tātou tūra unu. Tātou te mai a te tātou. Sape se ina i hoku mai rai watu. Whakamomina i whao i tātou. O le ale tusi lima le tala no mai ia, Paulo ila na tusi le kolosi. Ua le to iai le tū la fono, na mana tua le tū la fono na whao ngā e le atua ina ia tausi e lona nuu ma Israelu, ina ia whaapa ia ina le nuu o le atua, whape whea lao na whaapa ia ina le nuu o le atua i le vaitaimi lea, na whaapa ia ina i le tausia o le tū la fono. Ina ua maliu Yesu Keriso, di ia le atua, ona la, e le tau mawhai i tātou ina ia ola i le tū la fono, po le tū la fono ia na ola i le nuu o le atua. Nai a whai e whesili seisi pepena iai se tangata na mawhai o na ola i le tū la fono le nuu o le atua, o le tali e le ai Nā ngā sala ma lava le nuu o le atua, ai whaafetai i le teimio i tātou, le teimio le alofa tūnoa,
o lo tātou iai ina ua maliu Yesu Keriso. Le lefa mai whai suma wha ina ua soloia le tusi lima na sala i tātou i tū la fono sa te e mai a te i tātou. Wa abe seina fo i nai le vai loto ma wha mawina ai i whao o le sa tauro. So o le malosi o tū la fono ua wha muta ina pe abe e seina ona o le maliu o Yesu Keriso. Lea la, e le ta uami o tonu wina i tātou i le tū la fono. E le ta uami o tonu wina i tātou i ngā luenga tātou te whaia. Ai ta uami o tonu wina i tātou, ona o le ngā luenga a lea li whaola i lunga o le sātaro. Le lefa mei le mau lea kolose ua so loia le tusilima na sala i tātou i le tū la fono. Ua ave seina fo i nai le vai lotu. Ma le tusi whai tau muli muli, le naolo o iai le whai pue mataupu mua mua pe te rupu taupu e tolu. Mai le whai pue sumal valu. A wā o Keriso fo'i, na tinga ina o ia whaatasi moa ngasala. O le ami o tonu, o le sui o le ami o le tonu, ina ia taitaina e ia o i tātou i le atua. Na whasi o tia o ia i le tino, a ua faaolaina mai i le anganga. So, o seisi whaamatalaina o le vaenga lea, ua sui tu langa Yesu Keriso ia te i tātou a. Tātou e te tau ona oti. Ai whaafetai, o le mataupu lea winga i le tauami o tonu wina fua, o le avea o Yesu Keriso matongi sala o i tātou, ma la tātou wanga sala, ai tau ave e ia o tātou wanga sala a. Le lefa mai Peteru nā mua Peteru mataupu e tolu, a wao Keriso fo ina tinga ina o ia whaatasi mo wanga sala, o le amio tonu, o le sui, o le amio le tonu. So, ia le tua, i mataupu ia e winga i le tauami o tonu ina fua. Taua ma whaataua i lo whaalongo ai se a, ina ia e malamalama i mataupu ia e a o awina ai, i to tonu o le e kalesia le soifua faaolaina o oe. Le soifua faaolaina o a. Ina ia whaabea po ia mataupu ma whaamalosi i lo soifua faaolaina. So, pi ia le tua, nei, o tusi nā e tuina atu i le nei tai au, nei ia whaamatala i nai, le upu le tauami o tonu wina fua ai pe o le tato tusi au tu lavo le nei tai au le romana e tolu fai pue lua sumatasi o i le fai pue lua se fulu ma le ono. Ok, yeah. Fai wina tato mtaupu le nei tai au, mana ia ai se fesili o lo e sauma oe, mana ia fo i pea tato talatala noa i e fai ue le tato wasenga, a mai a lea ia ona fai wina le o le tato au ngā susa i le tato tatalo. Le tu na tuele manoa pe afa o ye se fesili ale ai. Vai. Ole tu si ole Isaia limas punto. Vai pe ele fa umama ole ona fa ala ma fo. Ano ai tato. Ole te fa alo ai e tau inisi tagata ole e fai upo lena, e faatatau e le whaamanoa i le tino. Ai ole, e leo le wingana o le fai upo na. O le whaamanoa ina o le amasala le tamata e sa olo. So, le fisilia tupai, le Isaia lima suma tolu, fai pue wha, o le whaipue lima na e whai mai ei upuna Isaia whai mai au manua o ia o na wā tātou solitula fono, momo o ia o na wā tātou a mioleanga, o lea o inga e while muai tātou sa i ona lunga lea, o ona wha lava lava foi ua mālo lo ai i tātou. So, mana ia le fesili, o le fesili la tupai, o le wha mālo lunga lea e whaatatau i le tino, le tua le tino le tangata, pe whaatatau i le anganga o le tangata. So, o le maliwa Yesu Keriso, a tātou wa ai ai i le maliwa Yesu, peila ona iai le tātou mataupu i le tai au le nei, o le maliwa Yesu Keriso o le whaatinonga lea o le tongi sala. O le ale mafu anga le maliwa Yesu,
ina ia se totongi o le tatou wangasala i luma o le atua whaamasino a mio tonu. O le maliu la Yesu, lea wato e whaalata ina mai ai le tangata ma le atua a mio tonu. Na lefa mai wangasala tangata umalava, ma ua le o i tatou i le vi ingo o le atua, po le mamalu o le atua, po le ato atoa o le atua, po le paia o le atua. So, na sa ili loa la le atua i se awala ina ia toe mawele fisota inga lea. Ai maua le atua, maua lava yate ia lava So, lea la ta ue tatou le alofa tu noa. Na ina alofa mai le atua, a wina mai Yesu Keriso, a vea matongi sala. O upu la Isaia e tā ua tele, ona o upu Isaia o upu valo ia, e winga i le maliu. So, e iei upu Isaia e whaatatau i le whanau mai o Yesu. A iei fo'i la upu Isaia e whaatatau i le maliu o Yesu. Le lau malama i tātou, o le mafua ango le maliu o Yesu, ina ia wha ma ngalo i tātou, ma o tātou wangasala, ma ia maua le lenga ma le atua. Ai awalane i wha se ina i tātou pe wha winga se ina i tātou upua valo anga i saia. No, so o le malo longa la lea, o le malo longa o le malo longa o le anganga o le tangata. So ona wha lava, le wha tatau i lona maliu, ona wha lava ua malolo ai i tātou. Le malo longa la lea, o le toe feso o tainga o le anganga o le tangata, po le tangata anga sala, ma le atua ami o tonu. Ua tau ami o tonu ina fua i tātou i le atua. Ona la o le wha Samoa ina o tātou upu. Ai o le mānei e fwoi o le winga. Na tau lo le malo longa o le anganga. O le malo longa o le anganga. Ua toe wha malo lo ina, lo anganga po lo wola sa anga sala, ona o le maliwa Yesu. So, pe o le va aina i le wha amatala ina o le whai upu lea po upu wha avalo anga i saia. Ai, e le sui ai fo i la le tali tonunga o i tātou, o le atua nate mawhaia mea uma. Pe la wha make-up rielu ia Maria, e mawhaia e le atua mea uma. E o lava la i le wha amalo ina o lo tino pe e mai. E mai, e mawhai o ne tatalo atu i le atua, wha mole, e fina ngalo i ai, wha amarolo mai, le mea leo au leo lo ti ngā, pe a tusa malo fina ngalo. So e le tu uai lalo tatou tatalo atu i le atua. I taimi tatou te mamai ai, ia pe mai ai se tasi o tatou aina, ai va ai ia e tutu whaatasi tatou, ma tu ina atu o tatou aina i luma o le atua i taimi o talo sanga. Ai o le whaamatala ina lava o whai upu ia, pe ila on sili mai eitu pai, ia o whai upu la ia, e tā ua ia, ona la, o le whai upu e whaatatau i le tauami o tonu ina fua o le tangata, e ala i le maliwo Yesu Keriso, o ona whaalava ua mālolo ai i tātou, lona winga, o whaamangalo ina i tātou, mālolo ina i o tātou anganga, ona o le ngaluenga a Yesu Keriso. Maua mai a tupai, malo. E se si fesili, mana e fesili tupai. Mana e foi whaamatala i, ke ua fia malamlama i foi, se si mana i ana i fesili ia. Se fesili lei tua, olima. Ai se, lea, ok. Ia, whamanuia lea tua tatou a inga i lea. Tai au tatou sauni atu mo tatou sauni na tele. Ia aitu ina atu tatou tamana, te whaiwina, tatou wa onga susai se talo. Ia ma tatou ta apea i lea, whaftai. Pai mina voi ni tai au na matou matanga i lea o ina o lau fionga ma lau tai me arofo fa me arofo ina ia lau ona ia me se fole matou fa longolongo ina ia wai pe au matou talinga e ala i lau upo i lona o ina ia pe foi na fa manuia lau upo ni tai au i lo matou fa longo ia vea la valea fa malosi manitau i lo matou savalinga o matou ia i soifuanga malau foi lau whamanianga ia vai lau au ni tai au ia mai se sauninga o lenei aso ia foi lau au whainga ruenga ia mai se matou o e o ia whanolongo e ala i lau fol
ola i lo wau mai. Iei ule nei aso, mea umai lo vina. Ono Iesu, o mātou ole ma